Dertleri gider Allah'ım. Sen Rahman ve Rahimsin ya Rab. Sen bizi istikamet üzere nasip eyle ya Rab. Şu an dualara amin diyenleri de nasip eyle ya Rab. Belki bugün şu dünyada son günüm. Belki beni dinleyen kardeşlerimden bu dünyada son günleri olanlar var. Ümmeti Muhammed'e merhamet eyle ya Rab. Biz duvar ama eller kopmayalım. Halayı bozmuyoruz ha. Çabuk oluyor. Yemin ediyorum 10 numara. Para olsun seni 10 numara. Vallahi billahi 10 numara. 10 numara. 10 numara. Ya